Hey. Saya ang boroni onla angku bima bipaya bo onla ang ngerang ngarau ni bo onai ang berauku bo onla ang berauku bo onla ya. Boy berbunga angku zona tai ang zononga ang zona ni Thaya ang fil perau giling bai Thaya. Ang nanga baik ang hadong cycle berai ang ni cycle beraya je bergada angku bunga ada koro goron jabai ang ha ada bunga angku bekar nongga ang gau ku sikar natai ang siklapur ni sikarau nonga natai ang laye ang gau ku kepi ni sikarau buji deng na fiber next time.